«Защитники Отечества» фондын наградитісны торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьясӧс. Комиысь боечьяс пӧртісны олӧмӧ медся сьӧкыд могъяс, мездісны боевӧй товарищъясӧс. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Дмитрий — доброволеч. Кольӧм вося январын муніс торъя военнӧй операцияӧ. Куим тӧлысь водзмӧстчис, олӧмӧ пӧртіс боевӧй могъяс Бахмутскӧй районын. Ӧти лунӧ веськаліс ёртъясыскӧд лыйсьӧм улӧ, орччӧн гымӧбтісны минаяс. Комиысь боеч ранитчис, но ас йывсьыс став кадӧ эз тӧждысь. Отсаліс петкӧдлыны доймалӧм да погибнитӧмаясӧс. Это наш долг, если есть возможность. Тайӧ миян долг, эм кӧ позянлун отсавны товарищъяслы, колӧ и аслыд петны, и быть отсавны, кыдзи татӧг. Но асьсӧ геройӧн Дмитрий оз лыддьы, шуӧ, кольны шогӧн найӧс, кодкӧд тышкасис, эз вермы. Тшӧтш тадзи мӧвпалӧ и Павел, сылы сетӧны тышъясӧ пырӧдчысьяслысь удостоверение. Сійӧ тшӧтш доброволеч. Во джын вӧлі спецоперацияын. Задачи по освобождению территорий. Вӧліны могъяс, каръяс прӧстмӧдӧмӧн, олысьясӧс. Миян юкӧнъясын ставӧн ӧтув, татшӧм сьӧлӧмкылӧмъяс. Ми мунам сӧмын водзӧ, ми ог пышйӧй, став мог олӧмӧ пӧртам. Ӧні Павел уджалӧ заводын, но висьтасьӧ, мый пыр тшӧкыдджыка мӧвпалӧ бергӧдчыны передӧвӧйӧ аслас товарищъяс дорӧ. Но и тані, тылын, торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяс водзын уна абу кокни удж. Владимир Владимирович Путин в своём послании сказал: «Сегодня вы элита, а я бы сказал, надёжа и опора России». Поэтому не уходите в тыл. Здесь тоже фронт. Здесь тоже надо бороться, потому что у нас и здесь немало укрытых и законспирированных. Ваши знания, ваши навыки, а самое главное, честь и доблесть, они точно нужны для того, чтобы поддерживать и воспитывать наших молодых ребят. Кыдзи пасйис Владимир Уйба, Россия нуӧдӧ сьӧкыд войнаяс пиысь ӧтиӧс. Но миян боечьяс петкӧдлӧны повтӧмлун да героизм, мыйла тӧдӧны, на сайын став страна. А чужанінысь отсӧг сетӧ вермӧмӧ эскӧм.